Moi drodzy, witam was pięknie, superancko serdecznie. Moi drodzy, dawno mi brakowało czegoś nowego na kanale. Jakiejś nowej serii, jakiejś zmiany, czegoś takiego w końcu, żeby jakaś taka fajna seria, chwytliwa, dobrze oglądana, w którą by mi się dobrze grało, wam się dobrze oglądało, pojawiła się na kanale i jest, wreszcie znalazłem, moi drodzy, My Little Pony Rainbow Power. Dosłownie nie pamiętam, kiedy ostatnio się tak dobrze bawiłem przy jakiejś grze. Ostatnio się tak dobrze bawiłem, chyba grano buty wiązałem, naprawdę nie wiem. Także, moi drodzy, to jest nowa seria na kanale, dzisiaj jest pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że będzie wam się dobrze oglądało, bo chciałbym, żeby była taka, wiecie, to by była taka główna seria, która by napędzała kanał, bo wiecie, śląskie słowo na dziś to już tak średnio, ale myślę, że to byłoby naprawdę czymś fajnym. Dobra. Coś tam w niebezpieczeństwie. Ktoś ukradł wszystkie kolory. Pomóż przywrócić kolory w Equestrii. Muszę przebrać... Dobra, będę przebierał. Wybierz kategorię. Wybierz akcesoria dla swojego kucyka. Dobra, dam sobie radę. Jestem duży, dorosły. Mam maturę, byłem na studiach. Co prawda tylko rok, ale mimo wszystko. Dobra, słuchajcie. Nasz kucyk musi mieć na głowie fez. Koniecznie. Albo czapkę policjanta. Nie, bo to... Wiem, że niektórzy widzowie są pewnie z kultury HWDP i tak dalej, to może nie. To za bardzo dżentelmeńsko. To za cukierkowo, dobra, niech będzie fez. Teraz teraz takie, co to jest? Ubranka jakieś. Co to jest za szmata jakaś? Tutaj jakieś pióra. To jak z jakiegoś porniola. Kamizelka ratunkowa, tak, kamizelka ratunkowa. To jest to, to jest to. Teraz to, buciki. To może... To jakieś... Co to jest? Gender LGBT tęcza? Nie, to już w Warszawie jedną mamy, to starczy. Buciki z ostrogami. Koń, buty z ostrogami. Czaicie, jaka to jest ironia losu, żeby koń miał ubrane buty z ostrogami? Dobra, mopy, tak! Bo te konie to też są kobiety, bo to są takie konie suki. W sensie damskie konie, bo kucyki, ale płci żeńskiej. A kobiety to do garów i do kuchni. Czyli mop akurat będzie dobry, okej. Jest, zdjęcie, nagrody, brawa! Pójdzie do Bravo Girl, tak czuję. Świetna robota, jaki śliczny kucyk. I co, i to już? Powiem wam, gameplay jest tylko troszkę krótszy i mniej zróżnicowany jak w ostatnim Call of Duty. Ubierzmy jeszcze jednego, moi drodzy, może tym razem w ogóle zaszalejmy tutaj, może tak. Kapelusz, a tutaj na przykład trąbki, klakson na szyi i coś takiego, a na nogi, moi drodzy, gumofilce z piorunem, tak, tak! Bardzo dobre to jest, moi drodzy, bardzo dobre. Jaki śliczny kucyk i tutaj siła LGBT urosła do maksa, moi drodzy. Dobra, to by było na tyle, słuchajcie, jeden odcinek mamy za sobą, tych gier jest tutaj pełno, można kombinacji z ubraniami robić tyle, że żadna inna gra, myślę, wam tego nie zapewni. Bardzo serdecznie wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. I widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z serii My Little Pony Rainbow Power. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zapraszam na G2A, zapraszam na Facebooka. To tyle ode mnie. Pa, pa, trzymajcie się, moi drodzy.